Amau otna cihte bek Topa kiang a tung hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian hong ompih peuh leh bang la bang la i sa zong nuam mahmah hi. Nidang in ah khanlawh la ci-in a tuam khat kigen in, i Tedim labu pen khanlawh la kiciamteh lo hi. Ahi hang tuni a singlamteh, singlamteh cih la khawng pen sasa leng nop tektek mawk hi. Tua hi ciah khanlawh la cih pen tua hi cih bang om lo hi. Pasian hong ompih lungsim khempeuh tawh phat leng tua pen khanlawh la hi lel hi. Halleluiah. Amen. Khai leh tu laitakin ah eite lungdam takin i om ziahziah laitakin Israel gam a si tam mahmah in thaupi tawh kikapin a kim a pam pan gam mun tuamtuam mun li mun nga panin ah kikapin Iran te bangin ah Israel gam pen vut le vai suak ding, leitung pan mangsak ding, Israel mi a kici peuhmah om nawn lo ding a ci ahih manin tua dingin Pasian aw Jerusalem hong kepsak in, Israel gam hong kepsak in. Abraham tung na kamciam, David mai na etna in Israel gam Topa ompih in, thu a ngente thupha ngah ding ci mawk hi. Tua ahih man Israel gam a ding thu ngen ding, leitungah gam khat le gam khat kikap, gam sung kikapna hanga khut le khe kitan, a gentheih mi tampi tak gam sung gam tawngah, guahzu lakah, nisa lakah, gilkial dangtak tampi tak Kawlgamah, leitung mun tuamtuamah, Ukraine gamah, Russia ah, cia zong mun tam mahmah om zihziah hi. Tun America bangah Florida lam, North Carolina khawng cim zihziah hi. Innmuan huai pipi khawng huihpi in ah peimang ziau in tu in tum mang hi. Sen gam khawng, Vietnam khawng nung in ah cim zihziah hi. Topa kiangah Israel gam le mi gentheite ding thu ngen ding a, tua khit takteh piangthak gupngah mi siangthote a om omna Topa in hong kep ngiat nang zong leitung buppi ah thu ngen ding. A Zomite tua i tuan lo, gupngah mi siangtho khempeuh pen i sanggamte vive ahi ve. Zomite bek hi zenzen lo, Jesu Honpa Gumpa sang khempeuhte pen vantungah i kinkuanpih dingte ahi ve. Amen. Inn a i muhte tawh vantungah mu, inn a i muh teng pen vantungah mu khin tak ding maw ci a mah kikhan thei lo. Ahi hang biakinn a i muh teng bel hua kimu khawm ding hi ve. I vekpi in i tutsa mah in ah Israel gam a ding, a gentheih thuakte a ding Pasian in a lianpi hong sep na leh piangthak gupngah mi siangtho khempeuh Topa in hong kep nang thu ngen masa ding hi hang. Halleluiah. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Israel Pasian, Topa aw, na minthang in na gam hong piang ta hen. Tuni in hih CMF panin ah Pasian aw, nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Israel gam Topa aw, nangman kem in. Israel-te lungtang khauhna le mawhna om le maisak ta in. Jerusalem khuapi ah, Jerusalem khuapi ah, Jerusalem khuapi ah thauvui thautang a tut lohna hong kepsak in. Miliam mibai misi om lohna hong kepsak in. Israel gam na lawm Abraham tungah na kamciam gam, bawngnawi le khuaizu luanna na cihna gam hi. Amaute mawhna om le maisak in. Abraham tungah na kamciam, na it na lawm, na it mahmah Topa, na pahtak mahmah David mai na etna in Abraham tungah na kamciamte phawk kik inla Israel gam Topa hong kepsak in. Israel gam Topa aw, vun le vai suah lohna hong dalsak ta in. Israel mite thupha hong piaksak in. Israel mite hong kepsak in. Israel mite mahmah in zong Jesu Topa Honpa le Gumpa san nadingin a suang lungtangte hong lakkhiatsak in. Jesu Messiah Gumpa in hong san nadingin Kha Siangtho nangman lawnsak in. Leitung mun tuamtuam a galpianna hangin Topa inn le lote vun le vai suak a, a liam a pai, a si, a gentheih, a gilkial dangtak tampi tak om hi. Tuate tungah Topa in hehpihna hong tungsak in. Tuipi le huihpite hangin inn le lo kisia tamin misi miliam mi gentheih tampi tak om hi. Tuate tungah Topa in hehpihna thakin hong tungsak in. Leitung gam mun tuamtuam khempeuh ah gupngah mi siangthote om omna mun Topa aw, na vang tawh hong tuam ta in. Na hehpihna thakin hong kilangsak ta in. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Tuni a kikhawm khempeuhte tungah zong nangmah angvanna le ompihna thakin hong kilangsak ta in. Topa Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. I Pasian, a Topa Pasian aw, nang na siangtho hi, thum vei ci ni, khat, nih, thum. Topa Pasian aw, nang na siangtho hi. Topa Pasian aw, nang na siangtho hi. Topa Pasian aw, nang na siangtho hi. Halleluiah. Vantung mite siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-a sun tawh zan tawh a phatdet, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Israel Pasian, eite hong bawl hong nei Pasian hi. Topa Pasian aw, na vanglian lua hi. Thum vei, khat, nih, thum. Topa Pasian aw, na vanglian lua hi. Topa Pasian aw, na vanglian lua hi. Topa Pasian aw, na vanglian lua hi. Amen. Topa Pasian aw, hih theih loh na nei kei hi. Khat, nih, thum. Topa Pasian aw, hih theih loh na nei kei hi. Topa Pasian aw, hih theih loh na nei kei hi. Topa Pasian aw, hih theih loh na nei kei hi. Halleluiah. Topa Pasian aw, kei a dingin na lianpi khat teitei nong sep ding ka lamen hi. Khat, nih, thum. Topa Pasian aw, kei a dingin na lianpi khat nong sep ding ka lamen hi. Topa Pasian aw, kei a dingin na lianpi khat nong sep ding ka lamen hi. Topa Pasian aw, kei a dingin na lianpi khat nong sep ding ka lamen hi. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Pasian it a, Pasian lunggulh a, Topa ngai ngiat a, Topa khephung mah nuam a sa hong pai khempeuh nong pai uh leh na ciah uh Topa in hong kilamdangsak ta hen. Tuni a dinga Topa in eite hong piak a kammal Mate Lai Siangtho a lian 13, a neu 44 sung hi. Mate Lai Siangtho a lian 13, a neu 44 sung hi. Vantung gam in lo lai-ah kisel sum tawh kibang hi. Tua sum a mupa in khatvei sel kik a, lungdam mahmah in pai a, a neih khempeuh zuakin tua lo a va lei hi. Khatvei sim lai ding hi hang. Vantung gam in lo lai-ah kisel sum tawh kibang hi. Tua sum a mupa in khatvei sel kik a, lungdam mahmah in pai a, a neih khempeuh zuakin tua lo a va lei hi. Tuni i bulphuh ding pen lo lai-ah kisel sum. Lo lai-ah a kisel sum pen vantung gam tawh kibang hi. Vantung gam in tua tawh kibang hi cih gente hi. Tua hi ciah tua sumbawl khat in ah lo lai-ah buh lei a kikho, buh lei laizangah sum a kisel a muh takteh ci, khatvei sel kik a ci hi. Mu in lapah le guta suak ding ahih manin kuamah theih loh dingin sel kik phot hi. A tai a uan ngiat dingin tua lo pen bangzah bangzah a man zong lei ding cih khensatna a man hong nei hi. Tua hi ciah Pasian in hih kammal i et takteh na khat peuhpeuh pen a mawkna tawh ngah ding cih bang Lai Siangtho in phal lo hi. Hong kipia lopi, khat peuhpeuh in ah hong nek ngaih a hong piak sum le pai zong van khat peuhpeuh, ahih kei leh i thalawhna pana i thaman i ngah van khat peuhpeuh le sum le pai cih pen a tai a uan hi a, lampi khawngah i muh, hua lam a ngat kal khawng i lakte pen Lai Siangtho in khonpih lo hi. Tua bang mite cik ngawnin khangto lo ding hi. Tua hi ciah lampi ah na na muh leh tawm ken, a mawkna ahih manin tawm ken. Tua a mansuah le a kiasakte zan ihmu thei lo, an duh nawn lo, lungkham lua, sinkham lua pen nang tawm na hih ciah nang tai a khan suak ziau in a zah tampi nang tungah gentheihna le haksatna hong tung kik ding ahih manin a mawkna peuhmah tawh tuni a kipan Zomite in bangmah lamen kei ni. Amen. Khemna khawng tawh na khat peuhpeuh lamen kei ni. I sep tangtang pan i ngah thaman hi henla, khat peuhpeuh Pasian in a lungsim lawnga hong thupha hong bawlna tawh i ngah vante le sum le pai ahih leh tua pen thupha tawh kidimin tua pen taya un, tua pen palmit Pasian in ah a mana hong piak ahih manin tua sungah thupha om hi. Tua hi ciah pan a muh teh hih lawi lo a sum kisel a muh takteh la ziau in ciahpih leh kingah hi. Ahi hang tua pen thalawh la hi lo, lei la hi lo ahih manin hih pen hamphatna hi kei cih khatna man tel. Nihna bang dinga sel kik hiam cih leh khat peuhpeuh in tua lo na lei leh a man ngah nawn lo ding. A man deih mahmah ahih manin tua lo pen bangzah bangzah a man zongin lei ding cih khensatna tawh amah ciah ta hi. Tua lo pen a va dawp tak cianga a lo neipa in ah tua lo pen teng 10 man bang ahih leh hong kizuak lel a, hong ka cihzah hong kilei lel a, amen. Hong kilei kei lel a phamawh lo cih tawh, la zuak nuam khol lo, a cihzah kipiak leh lei ding cih tawh teng 50 cih bang tawh amah na zuak hi. Tua ciah kuaman kimansa lo a, a kilei lo hi. Hih bang mahmah kiman kei cin kuaman zong a mit phaitam lamah zong ki-en lo hi. Ahi hang aman tua lo pen a lo en loin a lo sunga om mu mawk ahih tak cianga a neih khempeuh zuak a lei ding hong khensat mawk hi. Tua leh tua lo pen bang hiam? Lo a kisel sum pen vantung gam tawh kibang ci. Lo a cih pen buh kicinna hi. Pawlpi cih pen khamangthangte kikaihkhopna hi. Gupngah mi siangthote kibehlapna hi. Mission kisepna mun hi. Tua hi ciah pawlkhatte in pawlpi pen thupi sa lo hi. Ahi a pawlkhatte in tua pawlpi sungah vantung gam kiphum cih a theite in thupi sa hi. Tua hi ciah a sum a paite tawh tua pawlpi sungah lei theih khempeuh hong lei ta hi. Bang hiam cih leh tua sungah vantung gam om hi. Amen, amen. A ci ziahziahte sungah i thupha om ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I dang ciah vingveng in ah, zia tate kiangah lawi lo khat i lei kul ding hi ci. Tate in, pa bangzah man ei a, teng 50 hi ci. Pa mi na gente teng 10 bek man ci lo maw ci. Bawi aw, mite in ah a lo bek mu hi. A tawng dong mu lo hi. Mite in a puatham la kisa lele music kitum bek mu kha uh hi. A sungtawng mu kha lo hi. A sungtawng a mu khate in pawlpi thupi sa hi. A sungtawng a mu lote in pawlpi zong nei se lo hi, pai kawikawi pong hi. A sungtawng a telte in tua sungah thuk lutin a neihsa khempeuh tua sungah zangin a hun khempeuh pia hi. Tua pan aman vantung gam thusim hong ngahkhia pan ding hi. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte tungah i thupha hong tung ta hen. Tua hi ciangah a neih khempeuh zuak a lei sawmin hong sel. Tua khit tak ciangah a neih khempeuh zuak hong kipan ta. Inn zuak cing nai lo, zi khe tetta zuak cing nai lo, puankhui set zuak cing nai lo, cycle zuak cing nai lo, mawtaw zuak cing nai lo, huang zuak, gram teng zuak cing nai lo. Zi kiangah bangbang ahi zongin na bilbah le na khamkhi, na tau teng i zuak kul inteh a cih ma pen thu ngen phitphet phot. Bang hiam cih leh bilbah khong kisuah nuam mengmeng lo cih pen thei ahih ciangah. Pawlkhatte bangin khat bek bah loin a bil a dim a, a bat zong om mawk ahih ciangah, thupi kisa kideih ngiat ahih ciangah. Tua khit ciang zi kiang gen leh, cik ciang hihte nei kik zo nawn mawk ding. A phal lo bel hi lo. Hih khite tung pan lakhia ding, bilbahte lakhia ding, taute lakhia ding, khutsipte lakhia leng en bang tawh lei kik zo nawn ding ci. Pasal in ah, aw ka zi aw, nang a lawi lo bek mu hi teh, a thu a cingin tel lo hi teh, bangmah bel ken hong gen nai kei ning, thusim tampi tak om hi. Na awh ngap nak leh tawi khat suaizun bawlin hong awksak lai thei ning. Na awh ngap nak leh, na puak ngap nak leh, tau nong zong tawi khat tau. Kham, san viavua tawi khat. Na ngap nak leh sawt lo ding hi, hi mawk ai. Na takpi maw ci. Na ngap takin bang takpi lo ding. Na puak ngap kei leh singkuang a koih ding. Na puak ngap leh ok ding. Ha nangawn kham na deih leh na ha bot ding, kham pha suan ding. Hi maw. Bil bek a na lungkim kei nak a zong khai ding hi maw. Hi ziahziah. Pasal zong a gen dan khat pen a piau pai veve pian ahih ciang lawm tua bang ahih takin ci-in a golzaw mah na deih veve sam ahih ciang. Suahkhia pah ziahziah in kizuak. A pum tungate bangmah om lo, nai nangawn kizuak. Cing ngai lo, but khedapte zuak. Zuak, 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 zuak in a puansilh teng lian bek uh a bel zong om nawn loin paita tua lo kilei ahi. Amau a zi a tate in tel lo, mite in zong a thei lote in a bang ci hiam cih leh, hih pa pen a hai hi ding hi. Hih lawi lo pen a neih khempeuh bei liang a lei zezen cih pen, hih lawi lo a an kum khatin tua zah piang a zuak le tua zah hi a, cik bang hi, ahi bang a inn bang koi lei kik zo ding hiam, mi in ci ziahziah uh hi. Ahi hang aman a lawi lo bek a na mu a, a lei sawm hi loin a sungah khat na mu khin ta hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang Topa Jesu in a Luka lian 18 a neu 30 ah, Jesu in ken a man takpi kong ci-in ah, Pasian gam hangin a inn, a zi, a sanggamte, a nu a pa, a tate a nusiat leh, Luka lian 18 a neu 30. Tu laitakin a zah tampi ngah a, a hong piang ding hunah tawntung nuntakna a ngah lo ding kuamah a om kei hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangin Pawlpi i cih pen buh lei hi a, tua pawlpi sungah bang om hiam cih leh vantung gam om ahi ve. Vantung gam in lo lai-a kisel sum tawh kibang ci ahi ve. Amen. Amen. Buhcim tui zong khat veivei dawn nek ding a om lo zah dongah an hi loin, buhcim tui nangawn dawn ding ni a om lo hun a nei khat om in ah, zing an khat vei a theih zawh, nitak an khat vei ama khanah a ne lo, huan ding om lo a, a ne lo ngei khat om ahi ve. Ahi hang aman pen biakpiakna nuamsa ngiat in, biakinn bekbek ah nuamsa in, ni khat ni teitei teh sangmang nga khahkhia ding, biakinn lam zo lote biakinn lamsak ding, Pasian a dingin ah ka sih ma teitei in ah, mission tua zah khahkhia ding, tua zah na semkhia ding, Lai Siangtho sang kah haksate huhkhia ding, ci-a ngaihsutna nei a biakinn ah nuam a sa mahmah, a neih bangbang biakinn ah a piakhia pa pen, bangmah nei lo pa pen a sawt lo kum 30 a phak ma-in Mandalay khuapi ah inn hoih mahmah khat pia in, biakinn mun hoih mahmah khat pia in, mawtaw nuam mahmah khat tawh taisak kiukiu. Tua pen a taisak pa kua hiam cih leh Pasian in a tua pa pen kamau ahi ve. Halleluiah! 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 I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin tuni in ah nu le pa, u le naute, lo lai-ah kisel sum i cih ciangin, tua lo lai-ah kisel sum a thei pan a neihsa khempeuh zuakin tua lo lei hi ci. Ahi zongin tua lo lai-ah kisel sum a mu lote in tua lo pen amau lei dingin zong ngaihsut lo. A sum a neih hang tua lo pen amau lei dingin zong Kawltapau le sei uan sa vet lo hi. Tate pawlkhat leuleu tenah tua lo lai-ah kisel sum a thei lo tenah, thei lo bek tham lo a, lo khawng thupi a sa lo tenah, tua a neih khempeuh zuaka lo a leipa pen hai hi. A ngaihsutna pek cing lo hi. A ngaihsutna man nawn lo hi. Hih pa pen a zi a ta gentheisak ding hi ci-inah kiuiphan ziahziah hi. Tua bang dan pen Lai Siangtho sungah zong a om mah bangin tunin zong tua bang dan tampi tak a om hi. Ute naute, tua ahih manin tua pen Korintu masa a lian 1 a neu 18 ah, bang hang hiam na cih uh leh siatna a thuak dingte adingin singlamteh thu in haina thu ahi hi. Gupna a ngah dingte adingin tua thu in Pasian vangliatna ahi hi. Zak Pasian kammal in na nuntakna le na innkuan sungah na lianpi hong sem ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih mana Pasian adinga genthei ngam, Pasian adinga zawng ngam, Pasian adinga bawlsiatna thuak ngam, Pasian adinga haksatna thuak ding khawng phamawh sa lo cih pen, tua teng thuak ta le zong a lungdam veve i cihte pen tua vantung gam thusim amaute na nei ahih manin, tua mite pen hun khat teitei teh amau tawh kilamdanna lianpi hong piangkhia ding hi cih Lai Siangtho i muh mah tuni zong mu ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih tak ciangah Habakuk in ah, Habakuk a lian 3 a neu 17, 18 ah, theigahte hut hi a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian in keimah hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak veve ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih mana Philippi a lian 4 a neu 4 ah, Paul in ah Philippi thong sungah a om laitakin a pualamah omte, upna lamah thazawng khak, haksatna thuak ci a theihte, aman thong sungah a khut a khete kol kibulh a, kisat a, gentheihna thuak a gil a kial kei pa in ah thong sung pan bang laikhak hiam cih leh, Topa sungah lungdam tawntungin om un, khatvei kong gen kik in ah lungdam un ci hi. Hih vantung gam tawh kisaite a dinga lungkham nading, lungneu nading, lungkiat nading, sihnop nading cih a thu khat zong om lo hi. Lungdam den hi mawk hi. Bang hiam cih leh i neih Jesu pen lungdamna thu hong paipih pa hi. I gengen zong lungdamna thu hi. Tua ciang ei pen a lungdam dente ding hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh Pasian in hih in ka lung hong damsak ka hi ka tapa ci hi. Jesu pen Pasian a lungdamsak pa hi. Tua Pasian lungdamna Jesu i neih takteh ei zong hong lungdamsak den pah hi. Halleluiah. Vantungah zong lungdamna om a, leitungah zong lungdamna om hi. Hih nih a kigawm ciang khanlawhna lianpi piang hi. Gupngah mi kibehlap hi. Mizawngte hau hi. Cinate dam hi. Mittawte in khua mu hi. Benggolte in khua za hi. Dawilutte taikhia hi. A kiaci mite kiphelkhia hi. Lungleng khuangai mite in lungdamna tawldamna ngah uh hi. Halleluiah. Tua ahih man Thessaloni masa a lian 5 a neu 16 ah, a tawntungin na lungdam ta un. A tawntungin na lungdam ta un. December kha bek na lungdam kei un. February kha zong lungdam un. Amen. December kha ciangah leitung lungdam Topa hong pai. January kha hong tutte leitung lungneu cih nang thei lo hi. Hi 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 pa. Australia sanggamte khat a inn ah ko pai pen me kha hi a maw khat hi. Christmas ci-in ah Christmas tawh kisai pen a inn mai khong te ziahziah hi. A tungah lungdam bawl kha hi nawn lopi a bang ci ci. Ka vengten zong phelkhia in December kha hi nawn lo lungdam bawl kha beita hi hong ci in. Kei a denden a lungdam ka hih mana ka koih det hi ci ziau ahi. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah sa in. A tawpna tuate i koih den kei zongin a lungdam dente i hih nadingin Pasian in lungdamna ahi a Tapa Jesu hong pia khin ta hi. Theikungte a gah loh hang, ganbuk ah gante a om loh hang, lo pan an a pian loh hang a lungdam dingte hi hang. Bang hang hiam? Lo a piangsakpa, an a piangsakpa, tui lenggah tui a suaksak theipa, a om lo khat a omsak theipa, tunin eite nei khin i hih manin inn le lote tawh bang teh thei nawn ding hiam? Tua ahih man lungdam den ni. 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 Halleluiah. Lo lai-a kisel a muhteh a neih khempeuh zuak a, a lei numei khat thu gen ding hi hang. Ruth Lai Siangtho a lian 1, a neu 16 pan 17. Ruth i cih pen Moab numei hi. Moab i cih Ammon mite i cih pen Sodom le Gomorrah a kat cianga taikhiat sawm lo ah kangtum ding deih lo ahih manin a taikhiat sawm lo. A kithawithawi a, kithawithawi pongin a chengsuai bang hiam cih leh a inn a lo la hoih, kham le ngun la tampi nei ahih tak cianga. Tu zong i Kawlpi lam, hih Shan gam lam, a inn ah a na om cipte pawl pen inn hoih teng hi in ah, van hau teng hi in, inn gin a lote pawl tai ziauziau uh in, vai khat zang zo zezen ahi. Inn hoih lo hoih neite pen tai ngam lo hi mawk ahi. Tua teng nusiat ding haksa hi mawk. Khat peuh inn teng na vat kham ding a deih teng na la ding hi mawk. Pawlkhatte bel lak ding bangmah om lo. Amau zong a puak luat ding zong om se lo. Leng ziau in. I nuntakna i manphatna tel leng i inn i lote cihtak lo hi. I kham i ngun cih i neihte zong cihtak lo lua hi. Bang hiam cih leh hih nuntakna pen leitung buppi sang manpha zaw a hong bawlpan a muh a ciapteh ngiat hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Late sungah mi khat i man pen lei ding hi leh kilei zo lo ding ahih manin, man tam lo mahmah ahih man kici koih hi ci mawk hi. En bel tawm khat i tun sang pianin thau pian leh a man tam ding sa. Tua bang a man tam pen vokte bek ahi ve. Amah tawi tam ahih ciangah. Mi pen a suak tung khat le a teek khat, a hai mahmah khat, laikawi khat zong at thei lo le, a ngaihsutna tomno khat sungah leitungah mi bangzah ganan tuat ziauziau a hih thei khat pen Pasian a man a kibangah a mu lel ahi ve. Pasian mai-ah kibang ahi ve. Tua zah dongah manpha hong sa Pasian mai-ah. I om takteh, i man i tel takteh, hih inn le lote a kat hang zong cihtak lo ahi ve. Penglamin a inn a katteh taikhia ziau in, ka inn kang koi om nawn ding ci lo. Paikhia ziau in gah le kikin hong petpet namsia teng tun thuak uh cei maw ci ziau. Namsiate, nong petpet uh na thei uh hia? Tu no ka inn tawh kang khawm kei kang lo ci ziau lo. I ngaihsutna pen tua danin tai thei ding leng leitungah bangmah buaina hong om lo. Jesu a neite pen a tua ding ahi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh Topa Jesu in a nu a, kei hong it sang a nu a pa it zaw le kei tawh kituak lo. Kei hong it sang a si a ta it zaw le kei tawh kituak lo. Kei hong it sang a lawmnu a it zaw le kei tawh kituak lo. Kei hong it sang a pasal a it zaw le kei tawh kituak lo. Kei hong it sang a inn a lo a it zaw le kei tawh kituak lo. Kei hong it pen le bek kei tawh kituak, aman ci hi. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang Ruth pen amau a Ammon mite, Moab mite, amah pen Moab mi hi in ah, Moab numei hi in ah. Vantungmi in ah paikhiat hun ding a theih loh ciangah khat in ah Lot tate nupa, khat in ah a tanute gel vantungmite in kaikhia hi ve. Mei a kan loh nadingah. Bang dingah kaikhia ziau hiam i cih tak ciangah, zin na do ahih tak ciangah a kan ding phal lo in kaikhia. Topa tawh kisai i kizopna a man nak leh i zekai phial a, i uaikai phial a zongah tuahsiatna ding pan hong kaikhia ziauziau ding hi mawk ahi ve. Amah tawh i kizopna a man nak leh. Amen a ci ziazia khut a bengte tung hi, thupha hong tung ta hen. Tua hi ciangah tuahsiat ding khawng lau ding hi lo. Tuahsiat ding khawng patauh ding hi peuhmah lo. Lai Siangtho sung bang gen cia, humpi kihta a taite keivom tuak ding hi, keivom kihta a taite gul in a bukna tu ding hi ci ahi. En i tai zawh hat leh ei kibuk siam tawh a suakta ding nana i kibuk leh Pasian khuanpiuh lo. Suahtakna taktak pen kei hong bel un, na suakta ding uh hi ci lel hi. Keiman suangpi hi ing, hong bel un, bangmah na ci kei ding uh hi. Amen. Topa tua dingin thupha hong pia ta hen. Kaito in ah, tua pen Lot a zi in ah khuapi kang ging zuahzuah zakte, a lai ka inn ka lo, ka kham ka ngun ka neihsa teng vut le vai suak dih ta maw ci a, a nung hei leh cikhuam suak ahi. Tua ciangah pa ta teng tai suak uh in ah, leihawm suanghawmpi sung khatah om uh ahi ve. A tanute nih in ah, i pa i suan le khak ding pen om lo ding ahih teh, i pa min le suan le khak le ama i min a man loh nadingin i pa zu khamsak ni in ah, i pa tawh omkhawm tuak ni in ah, i pa adingin suan le khak i bawlsak kul ding ci-in kikum uh in, tua tawh amau a pa tawh hong lum uh in, ta khat tuak uh in, khat pen Moab, khat pen Ammon ci-in a min kiphuak hi. Tua pana hong piangsukte hi in, a pianzia mahmah zong Pasian kih mahmah lo, Pasian huat namdan a hong pai uh ahi ve. Zu kham in a pa tawh lumkhawm in nau suak cih dan pen Pasian muhna etlawm vet lo leh Pasian san theih ding namte hi lo. Tua kawmkal ah hong khankhiat uh, hong pun uh takteh milim hong bia, dawi hong bia, singkung lopa hong bia, ni le khate hong bia in a nungta Pasian lam peuhmah hong kihei lo. Tua hi ciah tuate pen Pasian in ah ganhing nam a ciapteh, ui nam a ciapteh, gul nam a ciapteh, leivui ah a muh lel mite hi. Ahi zongin ah tua Moab mi Ruth a kici in ah, Moab numei khat, Pasian thu zong khatvei zong Sunday school a kah, Lai Siangtho zong a sim ngei lo hi napi in, Bethlehem pan hong peem Naomi te innkuan tapa nih nei cih a muh takteh, Ruth in ah, hih a tate khat teitei tawh ka kiteng kul ding. Bang hang hiam cih leh amau Judah mi hi in, amaute pen Pasian a biate hi in, amaute pen van le lei bawlpa tawh kizomte hi in, bangci leng kei hia pa tawh kiteng thei ding cih pen nasia takah a ngaihsutpi pen hi mawk. Bang hang hiam cih leh amah Pasian nam sung ut hi mawk ahi ve. Halleluiah. A Moab nusia dingin Judah mi hih theih nang nilat a zong hi ta ahi ve. Tua hi ciah Judah mi khat tawh kiteng leng kei Judah nam sungah lut thei dingin, van le lei a bawlpa tawh kizom thei ding cih, milim bia nawn lo ding cih ngaihsutna tawh Judah mi khat maiam ah hong katin, Naomi tapa a neu pen hong tenpih kha hi. Khat pen Moab mite man tenpih in, innkuan sungah nupa kop thum. A sawt lo in ah a pa hong si. A sawt lo in unau pasal tegel hong si. Naomi le a mote nih bek hong ciang. Tua laitakin ah Naomi in ah, "Bawite aw, na kum uh zong tawm lai hi. Na nu na pa kiangah ciah kik un. Pasal nei lai un. Khangno mahmah lai hi uh teh. Kei pen ta nei thei ding hun hi nawn lo, teek ta hi. Pasal nei in ta nei mah leng zong ngak zo lo ding hi uh teh. Tua hi takteh nu le pa kiang ciah kik ta un la, pasal nei un, no bangin sawt a takin pai ta un a cih leh, khatnu ciah pah in Ruth in ah bang gen hiam cih leh, Tonu aw, ci pah hi. Tonu aw, kei a ciah dingin hong sawlsawl ken. Nang kong nusia ding ahi a, nang zuihna pan ka ciah kik ding ahi zongin hong cici ken, khat. Nihna ah, na paina ka pai ding a, na giahna ka giak ding hi, nih. Thumna ah, na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Halleluiah. Lina ah, na sihna ka si ding a, tua munah ka kivui ding hi. Amen. Sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen. A nu a pa a u a nau teng nusiat ding hong khensat. A gam a lei nusiat ding hong khensat. Moab minam ahihna nusiat ding hong khensat. Pasal nei ding ahihna khempeuh nusiat ding hong khensat. Na khempeuh hong khensat. A biak ngei Pasian zong nusia ding hong khensat. Ruth i, Naomi minam kei minam, Naomi Pasian kei Pasian, Naomi paipaina pai ding, Naomi a si le si, sihna si ding, tua kivui ding. Tua lo peuhmah in ah kei thudang peuhmah om thei lo ci-in piattakin ah Ruth in Naomi kiangah gen hi. Nusiat theih khempeuh nusia in, a pumpi nangawn nusiat theih leh nusia ding, a kha bek tawh a zui nuam zah dongin khensatna lianpi nei mawk hi. Tua hi Topa Jesu in keima min hangin a inn a lo, a nu a pa, a zi a ta, a neihsa a nusiate tu khangin nuamsa ding a, tu nung ciangin zong nuntak tawntungna sungah lut ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ruth in hih Naomi a et takteh pitek hi. Mi zong Naomi en leh pitek hi. Teksia hi. Zawng mahmah, a pasal si, a tate nih si. A tungah kham le ngun khat zong om nawn lo. A pai lamin hau, a ciah kikte bangmah nei nawn lo. Bethlehem a tun ciang Naomi a kicih leh, Naomi hong ci kei un a ci ve. Mara hong ci un. Ka nuntakna kha hi ci. Bangmah lamet nang ka tungah om nawn lo hi ci. Ka paikhiatin hau ing, kong ciah ciang phimbil tawng khat tawh zong kei hong ciah kik lo hi. Ka min Naomi hong ci kei un, Mara hong ci un ci. Bangmah nei lo, teksiapi. Ahi hang na khempeuh nusia Ruth in tua teksiapi bang dia zui hiam cih leh, tua teksiapi sungah a kiphum sum om cih aman thei ahi ve. Halleluiah. Hih nu ken nei leng hih nu sunga teng kei a ding hi lo hiam cih aman tel ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciah hih nu a neih theih nadinga pasal neih ding khawng a nusiat kul. Hih nu ama a hong hih theih nadinga Moab minam a nusiat kul. Hih nu ama a hong hih theih nadinga a biak Pasian a nusiat kul. Hih nu ama a hong hih theih nadinga a biakna, a u a nau, a gam na khempeuh nusia mangin hong zui ta hi. Bang hang hiam cih leh a sunga kisel sum aman mu hi. Halleluiah. A lungdam khempeuh khut bengin Topa pahtawi ziazia ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A mu lo teng nungak lai mah hi ve, pasal si ahi sam hang. A mel la hoih mahmah, a pam mai si e. Hih teksia khat Moab minam nusia zezen a, Judah mi va suak zezen ci-in ah a gensia, a haigen, a simmawh, a zahpih mi tampi tak om hi. Ahi hang tua amah a zahpihte tawh buai lo hi. Ama muh thusim tawh amah lungkim takin sulzuih ta hi. Mite in bang hong ci thupi lo hi. Nang Topa bangci muh cih thupi hi. Nang Topa bangci zuih cih thupi hi. Nang Topa bangzah dongin thupi sa cih thupi hi. Halleluiah, halleluiah. Ka pa zong pen Tapidaw mah pawlpi upa. Kei zong ka pa pawlpi mi khat. Ka piangthakte kibang lo hi maw? Mah na piangthak lo maw ka hi ciang. Na thungente uh val lua. Lai Siangtho bang i simsim teh a thadah Lai Siangtho sim pong hang maw? Biakinn bang pe pai teh nipi lo, nipi ni lo ngal a biakinn i pai bang pen Pasian biakinn a ninsak, Pasian a zahtak lo hi lian. Muhdan kibang vet lo. Ei la biakinn bek ut ta. Mah la biakinn pai zadah ngiat, kikhop ni bek a pai. Biakinn tawh bang aman limta kalh lian hi maw? Upa i cianga i a tawi ngiat hang kinga lo. A pang khawngah pai inah biakinn kinga ngiat hi ta hi ve. Amau pen tua nipi ni a khatvei kikhop lian a pai khiankhian mah thupi a sa in. Ei tua lo tengah a nipi ni kingak zo lo. Kibang lo. Tua i ciah kibang lo ahih cianga na tua cih lai leh inn pan paikhia hi maw? Ka lai kilau ahih cianga kipaikhia ngam lo cih bang om lo. Aw, tua dan ahi level a koi a pai ding la thei tuan lo. Ken hih ka nuntak zia Topa ka itna pen ken nusia zo lo ding. Pa aw, ken nang tawh khek zo lo, paikhia kai ve. Khua khat khit khua khat pai to in Khampat dong a tung kai ve. Teci pang toto. A iang Khampat ah zan khat Pasian hopih ta kamau ciah kei ken na pa kisik hi ci maw kai ve. Tua in kei le kei ciah sawm nawn lo. Pai ding hi po. Koi lam pai ding? Mai lamah hi le lai ve. Kua nung pai om zenzen a ia. Amen. Aisa bek phei pai, ei kua phei pai zenzen. I mai a pai mawk ke. Bang ciah i mai a Topa pai hi ve. Amen. Tua pen ka ciah takte nidanga inn ciah tawh bel kibang sam lo. Topa i zahtak maninah Pa inah hong deih lo lam tel i tak cianga inn pan bangci tam cih khat a Pasian aw lah za siset i cianga ciah inn tunteh amah na kipiansel lo mahmah aw nang ciah kik lungdam ei. Khial in maisak in. A sawt lo in ka pa pen kei tungtawn a hong piangthak. A sawt lo a ka pa tawh ka nu tawh ka u tawh inah kikhopna pan ka ciah le kamau aw mai nipi ah na pawlpi mang lut sawm ung ei ci ang gen. Aw pa na utna kuleng let khan ning ei. Amen. Ka pa pen ka pawlpi mi ung ei kik ta. In nidang hong bang nawn lo ta. Kikhawm ciah leng inn tung leng pen leitung dana pen amah ka pa in kha lamah kei pen a pa hi kik kai ciangah a kibang hi ta hi ve. Thu khawng nak dot mahmah ta hi ve. Ka nek khawm piak khatvei ni kha manin tua tawh ka pa a si ahi ve. Gennopna ah hih thusim thei leng bangmah nawngkaisak zo lo. Hih thusim thei leng bangmah tawh kikhek thei lo. Hih thusim thei leng kuamah kiom khong thei lo. Topa in hih thupha khat ciat tungah gunpi bangin hong luangsak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amah zong Ruth nung, Ruth Naomi nung hong zui hi. Bethlehem hong tun takteh a inn a lote tua ci neih dingah ci bang zong aman a lamen lo. Lamen lo ahih manin Bethlehem khuanawl ah bukno khat lamin hong omte zong aman nuamsa lel hi. A om khit takteh Tonu aw ci. Tulaitak an ki-at laitak khite i an nek ding awlawite an sang va tawm ning maw ci a, a Tonu kiangah ngen hi mawk ahi ve. Nasep ding va ngen hi mawk ahi ve. Tonu sawla pai hi lo, buhsang va tawm ning maw hi mawk ahi ve. A kisawl hi loin nasem nuam a kingen hi mawk ahi. Tua dan khawng inn suam le bang buaina om zenzen ding. A kisawl zo lo hon khat a mana buai. Nasep ding khawng hong siau ziahziah hi leh innkuan a nop dan ding. Tua thupha na innkuan sungah tung ta hen. Hi sa lo maw? A thadah hon khat om kei ciah kibuai den ahi. A thadah data teng la an ne mun nuam. A thadah teng, data teng la a uisan. A thadah data teng la sa bek hi lo, zasan bang a duhsa hi. Nai leu ci zasan a nak duh mahmah te pen thadah teng ahi ve. Hi e, India lam pai to ve ua ka late. Lampi khong ding ngeingai nasem om mel lo, an ne leu zasan. India Lamka khusei bawl dingah Imphal lam pai ta Muri pan. Muri le Imphal kikal a mual sang mahmah khat khua nak dam lua. Tua takah ka tuanna zip teng khawl. Gilkial kei bang nek ding ci pusuah le i Kawlgam dana khauh suai a caw cih dan om lo. Tangngai golpi le sasan golpi pipiang nam maw. Hite meh a ba meh kizuak maw hi lo. Gilkialte nek hi ci maw. Kai tu le den te Meiteite ka la teng tuakin tangmai khat lei zasan hi tantan ding li le nga lei. Tangmai kam khat pet suk zasan a lang hai a lang pet tanin hai khawm. Ka lam mawk hi bang tawh ei khuasuak zo kei ni ei ci. I gen nopna pen Imphal bang i tun takte pen lampi ah nasem mahmah kimu lo ding ngeingai pong uh ahi ve ka late. Tua hi ciah thadahte pen zasan duh ahi ve. Zasan duh na mu le na kisuang kei vo maw? A tamzaw cihna hi na mi khempeuh bel hi lo maw? Tonu aw, buhsang tawm dingin va pai ning ci hi. Naomi in ah, aw bawi, va pai ve ci. Tua a pai lian a buhsang a va tawm pen kua buh lei ah va tawm kha hiam i cih ciangin, Judah gam ah buh lei nei mihau te lakah 10 bang mihau kitelkhia ding leh tua lakah top 10 sungah khat a va pa Boaz i lo ah va tawm kha hi. Tua Boaz i lo pen Ruth i pasalte unau i gam ahi ve. Amau Moab gam a piau ding tak ciangin a zuak uh pen Boaz hau mahmah i ciangin lo na lei beh, na lei behbehte sungah tua khat a lei kha ahi ve. Tua pen aman tua a thei hi lo. A va pai ziau a, a va lut a, a va top teh, a pasalte lo, mihaupa Boaz in a na leina lo na hi hi. Ute naute, i nuntak zia, i khentat zia a man nak leh i nasep nading mun khawng hong makaih khat om den a, lam hong lak khat om den a, i khantoh nading munah hong kaikai khat om hi cih tel ding thupi hi. Tua pen a dang hi lo hi. Eite hong huh ding le lam hong lak ding Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in lam hong lak ta hen. Kha Siangtho in hong makaih ta hen. A buhsang a toptop laitakah lo neipa hong pai hi, tangval, Boaz tangval hong pai hi. Hua buhsang tawm kua hi a ci. Moab gam pana hong pai. Naomi nu hong zui. A monu Ruth hi a cih takteh, va sam un ci hi. Aman na za khin ta. Va sam un ci. A sap takteh Ruth pen ling keuhkeuh in ah, lo neipan bang cih tam, kei hong satgawp tam, thu hong bawl tam, hong hawlkhia tam, hong gam tam ci a, ling keuhkeuh a hong pai phei in ah, Boaz i khe phungah hong bok liplep hi. Ruth aw, lunghimawh ken. Nang pen Moab gam pana na nu na pa, na u na nau, na Pasian, na beh na phung, na khua na tui nusia thei khempeuh nusia. A Moab puante nangawn zong hong silh lo. Halleluiah. Amen. Ki-Moabsak se lo. I tel mahmah ding thupi hi. Hih Lai Siangtho na tawi leh ki-Zomi sak lo ding. Ki-Pasian mi sak ding. Ki-vantung mi sak ding. Pasian ta na hih lam lak den ding. Zomi na hihna na lah sang, Pasian ta na hihna lak zaw ding. Tua in Zomi na hihna Pasian in tawisang thei pan ding. Amen. Amen. Ka innkuan sungah a hih theih leh i pawlpi pen minam kim hi mawk ahih teh, Zopuan bel nambat khat ken hong silh kei hamtang ning in. Innkuanpih nun zong na len lang tam silh dai hi phot ai, silh ken hi lo. Tam silh dai hi phot ai. A Zomi nangawn a kitheih loh hel dia ki-ut in, a hiangah i pau pen Kawlpau bang Zo mahmah loin Zo aw mah na suak lai ciangah kithei lai. Tua bel kibawl thei lo, bawl theih teng bawl. A hiang pawlpi mite bang hun hiam khat teh koi pan a lei uh kithei lo, Zopuan khong silh ngeingai maw koi. Amau silh bel phamawh lo e. Amen. Bang hiam cih leh siapa pen Zomi hi cih pen pakta cianga lungdam lua uh ahih cianga siapa maipha zong mu nuam cih leh siapa lungkim ding cih dan zong ahi diam? Ahih kei leh a Zopuan mahmah ei hong itna hang tawh amau kilawmsa hi, hong silh thei mawk uh ahi ve. Innkuanpih nu kiang amau silh bel phamawh kei, en tam silh dan hi ci. I gennopna pen hih Ruth in hih thusim thei ahi ve. Thei ahih tak ciangah a Moab hihna keng lo ahi ve. A ken lohna koi a kimu? Na minam ka minam hi hen a ci ve. Amen. Na Pasian ka Pasian hi hen a ci ve. Na paipaina ka pai ding. Topa Jesu kiangah tua i ci thei diam? Topa Jesu aw, na paipaina ka pai ding. Na sihsihna ka si ding. A Peter danin a sih ding taktak teh na nial phial zongin na pau in a nai thei pen hong tunpih ding ahi ve. Amah pen tua ni a paupau ahih cianga a nial phial zongah nungzuite lakah a nai pen hong a zui pen a paupau zah khatah amah mah ahi ve. Topa Jesu zong ak thum vei nong ak thum vei a khuante bang ci ai? Bang ci ai? Ak kiki ngingi, kiki ngingi, kiki ngingi ci mawk hi. Aw, Topa in hong gen ka nial pen hi mawk lo cia kap keuhkeuh kisik lua hi ta hi. Amah le amah pen amah kithei lo ahi ve. Nial kei ning ci. Jesu in pen Peter pen amah le amah sang Jesu in thei zaw, bang hang? Peter bawl pen amah hi ve. Nang le nang kibawl hi lo, nang thu nang bang thei ding? Na pau photphot hang. Na mailam ding, na pau ding le na ngaihsut ding teng a thei pen hong bawlpa in thei zaw ahi ve. A tua teng thei napi a hong it mawk pen hampha lua hi ve. A tua teng thei napi a tavuan hong lak kei pen hampha lua hi ve. Tua teng thei napi a thu nget ciang, i nget ciang hong dawn kei pen hampha lua hi ve. Topa aw, hoih lua teh, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Topa aw, hoih lua teh. Halleluiah. Nang pen Moab gam pana Naomi hong zui, na pasal a sih teh pasal dang nei loin Naomi teksia khat nong zui. Bethlehem khuabup Judah gamte in nang hong thei hi, hong kipak ta hi. Ken zong hong thei hi. Tua hi tak ciangin lau ken, lungneu ken. Hih takah buhsang na top teh lungdam tak le lungkim tak le lungnuam takin tawm in. Na buh atte kiang na gen ding hi. Buh phung 10 lena phung 10 mah na at uh leh hih ama top ding om lo ding hi. Phung giat len unla phung 10 le phung nih bang at leu cin, phung vui li bang lei a kia dinga ama top ding om ding hi ci ngiat ahi ve. A kiat tam a kiat theih nang bawl un ci ngiat ahi ve. A buhsang tawp nawn, nitang tum tawp le lawh khat zong ngah lo ding pen, nitang tum a tawp teh lawh nih lawh thum a ngah nadinga Boaz in vaihawmsak. Bang ci an a khensat dan le hong paizia pen hih pa lungsim sukha hi ve. Na khensat le le kalsuan zia Topa lungsim a sukkhak nak le na mai-ah tampipi na ngah theih ding thu kikoih ding ahi ve. Na luah ziahziah theih ding thupha kiphah ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na gil a kial le hiah nasemte an a nek uh takteh amau kiang pai in na gen ding hi. No zong mangbuh phel khat na nek uh leh amah zong phel khat pia unla, no tui thawl khat na dawn leh amah zong thawl khat pia un na ci ding hi. Na pai in hong pia ding uh hi ci. A cihzah khat a va pai takteh an phel khat mah pia, tui zong thawl khat mah pia hi. Huate nen ni bei pai hi. Aman tua an phel khat pen a lang nen, a lang limtaka tunin a seng a lawh tawnga koih in tuate a buhsang topte tungah koih. Bang ding? A tengnu puak ding. Aman gai khin lo. A tengnu a ding sik. Amah nasem hi kei, kei nasem ing. Nasem lote phiahtana kei, nasemte nasep zawh nang. Aman zial mang lo. A lang sit den. Kua ding? A tonu a ding. Na ngah sum le pai khempeuh pen zat sawm pahpah lo ding. Biakbuk ah Topa ding bangzah cih pen phawk den ding. Pasian kumpi gam a ding bangzah cih pen ngaihsun den ding. Pasian mission a ding bangzah cih ngaihsun den ding. Tua na neihna pen Pasian tawh na kizopna ahi ve. Pasian tawh na kicheih, Kawlte pau le na kicheihna, na kiletkhakna ahi ve. Meileng pen a lu pai in, a tuai khat pen a kicheih kei le a lu pai in a tuai khawl lel ding ahi ve. Pasian tawh na kicheih khak kei le amah paipai ding, nang khawl lel ding na hi ve. I khawl zawh sawt ta hiam ci pong ni. Topa tu nong kai ding ta hi ve. Kicheih kha ta na uh ciang amah paipai na pai ding ta na hi ve ua. Aman koi ah hiam cih leh Malaysia a nop zaw, Malaysia a nop zaw, a sang zaw khat ah hong paipih ding ahi ve. Amah pen a niam lamah hong paipih pa hi lo ahi ve. A sang lamah hong taipih pa hi ve. A sang lam i setgawng pen Jesu hi. A niam lam i setgawng pen Satan ahi ve. Satan in bel tuahpih suk veuveu ding ahi ve. Mualtung kahnate bang sai baw tung nia ci a tet kak uh usapih bang. A kahte bek ki usapih na kumsukte a ci ki ci ki. Mawtaw khawng a neu hanga hong kumsuk a gol hanga awn demdem ahi ve. A kahto hi mai na ot kul ahi ve. A kahto teng kuamah awn se lo, paito vuvu ahi ve. Tua ciang ei bek a kahto hi le kuamah ot kul lo, paisuak ding ve. Amen. Amen. A ci ziahziahte Topan a paisuak a kahto veuveu ding hi. Topan tu zanin nang tungah i sathau nihna a thakin hong tungsak ta hen. Tua tak cianga inn a va ciah en tun takteh a moh a nek a lang, a tui a lang teng, tengnu pia ka lai hi koi pan si. Mihaupa in ah lo neipa tawh kimu in aman tua teng hong gen cin. Lungdam luai ciah a gen kawm amah kap a tengnu in ah lungdamna khitui luang. Amau a lungsim uh ang uh lum kei ta. Buhno khat a om zenzen hang. A kha nuntakna tawh om zenzen hang. Mihau penpen pa, buh lei zaipi nei pa in ah, maipha a piak mawk takteh, a mailam uh nuntak kalsuan zia dingte, lunghimawhna om nawn lo, khamuang lungmuang ta uh hi. Pasian maipha ngahte a mailam vai ding patau lo uh hi. Pasian maipha a mute mailam a ding patau lo. Hong tung mengmeng le ut uh hi. Halleluiah. Zing ciang ding khong ut lo cih bang om thei lo. Zing ciang ding dah lua cih khong om thei lo. Zing ciang ding pen nai hei mawk hang la a hua pai tuan lo ai cia. Ngak keka in kilawp ai ve. Halleluiah. Pasian a muangte le Pasian kiang mah lamente galdol pan khuavak ding a ngak la bang ngak la uh hi ci mawk ai ve. Tua ai cia khuavak ding mah ngak la a, khuavak mah na tho ding. Na tho ding, Topa na hopihpih ding. Nasep ding a nei lo vasate nawn khuavak mah ham khin buang hi ve. Vai neite bang ham lo ding. Halleluiah. Wow. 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 Halleluiah. Halleluiah. Aw, pawi aw. Tua na pai na pa pen a min bawzah na cih leh thei ngei. Amah pen tangval, mihau mahmah pa hi. Tua khit takteh tua na va buhsan topna pen na pasal ten a gam ding, na teekpa in a gam dinga a piak hi. Ei zong cimawh i cianga Moab gam kong pai ding uh cianga a kizuak tiang hih Boaz in hong lei hi ci hi. A Lai Siangtho a i et takteh Boaz in ah hih lawi lo pen Naomi te tate min tawh a paisuak thei ding ngimna tawh Naomi i suan le khak, Elkanah te i suan le khakte i gam hi cih a paisuak theih nadingin sum tawh hih lo ka lei bek tawh piang kei in, hih Ruth ah tenpih leng, hih Ruth ah ka zi hong in pum khat suak leng, Naomi i tate i gam cih pen a paisuak thei ding hi cih ka thei hi ci zen ai ve Lai Siangtho ah. Topa in ah khensatna mante a dingin na tampi na vaihawm khol hi cih i tel ding thupi hi. Halleluiah. Na zingvai pen nang vaihawm le Topa vaihawm pen van le lei kikhai hi. Nang vaihawm tawh na tai leh nekkhop dawnkhop hi ding hi. Topa vaihawmna nuai na tun ciang na hangin mi tampi takin noptuam lawh thei pan ding hi. Na limah mi tampi takin hong beel thei pan ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ei innkuan bek a ding khawng, ei kia bek a ding khawng tawh vaihawm a min tawh silil dih cih pen a khiatna mahmah om lo. Ei le ei kivakvak in silil cih pen tua pen a khiatna om lo. A nene in tawi 50 khawng phak ding kizuak khin a kigo a sen i mawk ai. Hi thei lo, hi thei lo. Na hangin mi bangzah hiam khat in noptuamna ngah ding. Na hangin mi bangzah hiam khat in gupna ngah ding. Na hangin mi bangzah hiam khat in mission pai zo ding. Na hangin mi bangzah hiam khat in noptuam lawh ding. Tua pen na khan sungah Pasian tua dingin nang hong deih ngiat ai ve. Halleluiah. Tua ahih man nang gina maw gina lo thupi lo. Nang hong bawlpa in nang hong ompih nuam. Hong kai peuh leh, hong tonpih peuh leh, a kul bang pau ding hong pia peuh leh, ngaihsutna khat hong guang peuh leh, a hun a hunah mipil i cihte pen a kul munah, a kul hunah, a kulna a hih theite pen mipil ahi ve. Tua pen kua bekin ngah, Pasian lamlahna a ngahte bekin ngah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i tak cianga, tua i leh amah pen tangval lai hi. Nang a dingin vai khat kong hawmsak kul ding hi, ci amah pite. Naomi, Ruth pen nungak khangno lai, thahoih mahmah lai ve. Pasal nei hi hang, pasal si, amah pen nungak mah bang i sinsen ahi ve. Teksia khatin a cian a piak. Aman buhsang tawmtawmin ama vak khatin a cian a piak cih pen a taktak kilet khan thei lo ding ahi ve. Ahi hang Tonu gen pen aman zahtak takin ngai mawk hi. Kiniamkhiatna i cih leh ngai thei. Khat peuhpeuh i gen pen aw hi maw ci thei cih khat pen thupi hi. Nang theih thei keng cih bang om thei lo hi. Kau kong vak sai lel dai. Ei piaksa khawng ten thu nong gen uh teh cihte pawl om thei lo. Pasian in kua pausak, Pasian in kua thu, ei a dia thu gensak cih kithei lo. Kiniamkhiat kikhiat in ngai thei ding thupi ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua i tak cianga pai inla, aman buh hong cil dingin, a buh cil hong man takteh khuang ning, khuang mui dingin, a hong kisil ding, an hong ne ding khuang mial ding, an a nek khit takteh kam khawng khuah ding, mai khawng phiat dingin ah, puanza khat tawh hong pusuak dingin, a buh cilna pangah buh tu lakah amah puanza sin hong lum ding hi. Tua ciang nang limtakin na pongman ngeina ahi lo khat tawh kipuah ding hi teh, man hi. Topa kiang i pai ding takte a ngeina bang tawh i lo ding. Ahih theih leh i lungsim khatna sisi ding. Hazatna, elna, kuamah awlmawh lohna cih khempeuh phelkhia ding. I pumpi mahmah zong siangsak ding. Biakpiakna siangtho mun bel a siampite lut ding ciang a mai uh le a khut dawn bek dawksak, tua lo khempeuh a tuam mang ahi ve. Tua hi ciangah hih a praise and worship bang ahi ding, numeite bang diakdiak bang bel ahih leh puanban tawng hi lo hamtang ding, puansau hamtang ding, tanngai khawng dawk lo hamtang ding, kituam pian hamtang ding. Tua pen Pasian mai-ah mite in hong muhna zong thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang kei bang Pasian hong theihsakna, hih bang na pulpit tung pan Pasian thu gen dei leh cikmah hun a puanban tawng silh ding Pasian hong phal lo ahi. Amen. Tua hi tak ciang kituam siset, kizem siset in lo nawl a om inla, tua puanza silang lup liante pai vingveng inla, a khekhuan tawh a puanza dom inla, a khekhuan tawh va lum in ci mawk hi. Tua bel tulai bang hileh humpi kam sawng nuam zaw ing ci ding. Hong kisam ahi lopi khat khekhuan, khat hi khekhuan tua puanza lem a lup mawk ding pen vaisah mahmah hi ve. A kingai ngei a kitheng cih zong lem lo lai ding ahi ve, zan kimpi a. A kithei kholsak lopi a i lawm ngai pia zaw pai lem haivai ding ahi ve. Ahi zong Tonu aw na cih bang hi ta hen hi mawk hi. Thu kimang hi. Bang hiam cih leh tua a Tonu pen teksia khat bangmah sem zo lo ahi hang, Judah mi khat ahihna thei lai ciang tua sungah na manpha tampi om hi ci bang man tel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na khempeuh nusia tua pi teksia khat a zui ahi ve. A pau peuhpeuh mangin ama kiang nasep ding khawng siau in, amah limtaka puah in, a limtaka vakin zut mawk. Bang a sungah thu om hi ci a man thei. Tua dong ging ta. Tua lo neipa kiang tua bang va pai in ci ta hi. Amah zong pai ta. Kuan lem in lum. Tang ngam lo. Amah tang lo. A nak zong pen a lang bek nak hi tuak ahi. Khiam maw, a nak a lang khiam. Nak nak le kithei dei ciang. Lawmpa hong kihei le sukha le, "Hei! Kua, kua, kua," ci le. Ruth in ah, "Topa aw, keimah Ruth hi. Nong na zi dinga nong deih leh hong la thei teh," a cih leh, bang gen hiam cih leh, "Kei tungah ka inn lak sanggamte zi nei ding khat om in ah, ken amah kan thei lo hi. Ei bel kikan ziauziau hang, amaute kikan lo ahi ve." Amen. Ken kan thei lo hi. Ahi zongin amah dong phot ni in ah, amah hong dong ning in, aman ken la zo kei ning hong cih leh, tuate ken hong la ding hi. Tuate na ngak in. Ci ziau in a khekhuan tawh, ahi zongin tun zan kim ahi teh pusuak ken gamsa lauhuai hi, ci-in. Aman hong letkhan lo na hih leh kei ut nawn keng ci zong paikhia tuan lo in, thu mahmah mah lum liplep. A khat in zong a khephuah tawh omsak khinkhian lel in maimai se lo. A zi hi lo hi ve. Zi lopi khawng mai cih bang ngei nam lo ve. Pasal lo, i pasal lopi khawng kimaisak cih bang ngei nam lo ve. Hong mai ding pen pasalte, i mai ding pen i zite cih i tel ding thupi. Amen. Amen. Hong gen ning e. Ui khat pen, hiah taikuang khat, hiah taikuang khat. Pakan nih ci ni, bang nih e? An hih pakan khat ah tauzi tan sung ding. Pakan khat ah zu sung ding. Ui khat paisak leng, a tui dawn ding maw, a zu dawn ding? A tui dawn dia ve, a zu liak lo dia ve, dawn lo dia ui. A yang mi khat paisak leng, a tui dawn ding maw, zu dawn ding? Gen maw? Tui dawn ding maw, zu dawn ding? Zu dawn ding ve, mi ten. Tua ciang ui a sen zong a pha lo honpi khat i sanggamte sungah om ahi. Ui pen cik a Sunday school ka ngei a, Lai Siangtho zong khat bek sim ngei lo. Cik man a zu ne lo ding, no ke sin vo. A tui bek mang ne ding ahi ve. Ui zong tua zah na hai sam lo ahi ve. Halleluiah. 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 Ahi zongin khuamial le zu le tui cih bel khen thei lo kha ding ahi ve. Bang hiam cih leh a nam cih pen nak ding le zong a nam kiza lo thei ahi ciang a, tui khawng sa dingin zu zong dawn kha thei ahi ve. Khuamial le, khuamial sungah i om leh i zi lopi khawng i zi kisa thei ahi ve. Tua ciang khuavak sungah om ni a ci ve. Amen. Amen. Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Mani a ci khempeuh khut bengin awng ziahziah ding. khuavak ma lian a Ruth pen na paikhia vingving in ah lo nawl ah na taikhia hi ve. Khuavak dong om leng mi in ka pu telkhial ding hi ci lengkhia lian. Mite in en neu ding hi, gensia ding hi cih thei ciang lengkhia lian ahi ve. Amah hong tho to in khuavak teh, Ruth aw, koi om na hiam a cih teh, Topa aw, hiah lo nawl ah om ing ci, hong pai o ci. Khuavak a, khuavak ciang hong pai in ah amah aw lai a tenteng ci in ah, ei lai a bel a puan silh ci ziau pong in ah, tua tenteng a ci ciang Kalaten puan pong mah na silh khit teh a tungah puan gol dai dialpi khat vat kik uh hi ve. Tua pen Judah mite ngeina hi ve. Tua hi ciangah tua puan pen hong phai in ah buh lawh guk sung hi ci. Hen in ah pua keikei tawh ciah mawk ahi ve. A zan khawngah sun tawntung a top pen lawh khat zong a ngah zo lo. Tun zan khat khephungah a lup liplep pen lawh guk. Halleluiah. Halleluiah. Kha khat tawntung i sep thaman sang nai nih sung khawng a khephungah amah phata a awh, ama kammal i ngaih pen i mabanah thupha tamzaw cih tel ding thupi hi. Bang dinga a khephung ci hiam? Topa pen vantung a tu a, leitung a khe nga hi ci. A khe ngakna pen mun khempeuh zau ngak lo hi. Kutalaya khawng a ngai lo hi. Lopten khawng a ngai lo hi. Amah kibiakna munah a khe nga hi. Halleluiah. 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 Inn ah na ngak in ci, amah zong ciah pah. A teng nun bang ci ei a ci, tua teng ci hi ci, tua hi le bawi, suk pai to pai nawn kei la, i omsa teng zong gai zong nawn kei ni in ah. An huan in ah om hithiat ni ci, limtak kipuahsak in. An huan a, a nih uh a, Judah ngeina teng kisian piahpiah in ah, mihaupa i ngeina teng le amau i gam neih teng hong gengen, hong kigengen uh. Tua kal tengah Boaz in ah ulian hon khat samin kulh kongpi gei-ah ama i innlak sanggam, amah sangah zi nei masa zaw dia kilawmpa samin Moab gam pana hong pai Naomi nungah zui Ruth, tua pen na zi dingin na deih leng vaihawmsak ding hi ci. Ken Moab mite deih lo khat. Nihna ah pasal neisa deih lo. Tenpih zo kei ning ci. A tua laitakah amau sa cauh pen khedap kisuah in ah, khedap kipia, khedap hong suahkhia, hong pia, khat in ah khedap a san leh tua pen sa cauh letmat thu hi lian ahi ve. Tua kikamsiamna pen mipi mai-ah, uliante mai-ah a bawl khit teh, tua hi leh nang deih lo, tenpih nuam lo na hih manin amah pen ei sungah khat teitei tenpih lo phamawh hi, hi ta hi ve. Tua hi teh ken ka tenpih ding hi ciang ci nia khia hi ve. Hihte kua vaihawm hiam cih leh, na khempeuh nusia a, Pasian minu, Judah minu sungah thusim om hi ci a hong zui Ruth a dingah vanglian Topa in a maban ding, a zingvai ding, a innkuan ding a vaihawmhawm hi ta hi ve. Halleluiah! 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 I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciangah Boaz va pai in ah, bukno ah va pai phei in ah, Naomi aw, ka nu aw, ci ta hi. Ruth aw, ka zi ding monu aw, buk sung pan hong paikhia ta un, ci-in samkhia hi. A nih uh hong khitui luangin kap keuhkeuh in hong paikhia uh hi. Tun Naomi sungah a om, a kisel sum a muh takteh a Naomi hong khah lo hi. Pawlpi sungah a kisel sum na muh leh tua pawlpi khah lo ding hi teh. Na hun khempeuh na piak nading ut hi. Na ngaihsutna khempeuh na sunkhiat nading ut hi. Na sawma khatte zong na piak nading ut hi. Na neihsa sum le paite na sun ziahziah nading ut hi. Tua panin na suan le na khakte a khang a khangin na mailam nuntaknate ah nang khang sungin cimawh lo dinga nung nuntak tawntungna thupha mailamah zong Pasian in ah nung ciangin ah nuntak tawntungna thupha tawh hong dawn ding hi. Halleluiah. Tun Ruth pen Judah gamah a hau penpa Boaz i zi hi maw? Aman a Moab hihna nusia ta. Kei Judah mi hi lel hi, a mat pongtena lumiu, Judah lumiu hi ci. Halleluiah. Vantung hauhna thu Pasian lakna gensa letmat khat hong bawlsak in ah, tua letmat zong hih lakah kem kha i om diam? Honpi khat in kem ahi ve. Hauhna letmat. Khatpa bangin tua hauhna letmat tawh mat pongten neu cia khualzin le bang kikhah ziauziau hi nong ahi ve. Millionaire card hi lian. Min Kam Hau, pa min Phei A Ta Khen hi zia. Lu miu kong ken nai ngan ta. Tan Sian Taw Lu miu. Muai nit 1975 kum May kha, June kha suak, born again, nih vei suahna. Tua dana a zu dah sung viuveu mawk ai tak cianga a sawt lo a tang ni. Tua ta pen a veng a pam teng pai uh inah a ta pen bang phuak uh hiam cih Obed hong phuak uh hi. Tua Obed pen kua pa hiam cih Jesse i pa hi. Jesse pen kua pa hiam cih David kumpipa pa hi. Tun hun pen kumpi David pianna pipi hong hi mawk hi. A kisel sum ama tung pan luangkhia ta hi lo hiam? Vannuai leitungah kumpite kumpi tongte Topa Jesu pen mittawte na bang cisap, David tapa a cihte Topa Jesu heh lo hi. Amaute kiang paipai in a mit uh khua musak hi. Tua David tapa cihna a zah ngah Jesu kumpite kumpi tote Topa, Pa, Ta, Kha Siangthote lakah a nihna tapa Jesu, David tapa a kici Jesu. Jesu pen tua David i tapa a kicite mi tampi takte cisik mul khawng tua Judah mite tua tawh na gongzu mahmah pawlkhat zong na om uh hi. Tua David pen kua sung pan piang hiam cih leh Ruth te sung pan a piang hi zen ahi ve. Tuni-in na khempeuh nusia i cih takteh na ngaihsutna sungah nang, na ngaihsutna sungah hih ka inn le lote pen kei a hi kei, Topa a hi. Ken bangmah nei keng cih tel in. Tua hi takteh nang pen leimi hi nawn lo, Zomi hi nawn lo, vanmi, Pasian mi, Pasian tanu, Pasian tapa. Halleluiah. Na innte zong van inn, na neihsate zong van neihsa, na gante zong van gan, na khempeuh na sumte nangawn vantung sum. Tua hi ciang tua vantung sum pen ngetin le thei lo, gutaten gu thei lo, damiahten taih thei lo. Tua sum pen mawk man lo, a zatna kik thei, manpha taka kizang thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga Topa Jesu nung na zui leh tua lungsim na sungah hong om pan ding hi. Amen. Tua ciang van le lei a bawlpa tanu tapa na hihna teci hi. Pasian minthanna kilang dinga nang hong bawl hong neipa hong tan Jesu Topa a lungdam ding hi. Halleluiah. A lungdam peuhpeuh khut bengin awng ziahziah ding hi. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. A nunung penah Peter in ah a ngen a neihsa khempeuh nusia in Topa Jesu nungzui hi. Bang hang hiam cih leh hih Jesu sungah thu om hi ci mah hi. Hong zuizui, hong zuizui in ah Topa Jesu van a kah khit ciang Topa i hih bangbang hih theihna sathau nilhna ama tung hong luang in bangteng hong piang ta hiam i cih ciangin Peter khut le khe a zaw mi khat, kham le ngun ka nei kei hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho inla kalsuan in ci thu a piak ziaute Sawltak a lian 3 a neu 6 ah thakhat thu-in dingkhia in sawltakte nung a zui in biakinn sungah lamin diangin Pasian phat hi. Tun ama sungah tua lawi lo a kisel sumte tua lawmpan tun hong luangkhiasak ziahziah ta hi. Peter i limah cinate dam ziahziah hi. Mittawte in khua mu hi. Dawilutte taikhia, amah lam pai ziau in a limah mi na dam ziahziah mawk hi. Lawn hi nawn lo hi, thupiak hi nawn lo hi. Cina teng tan sisak. A pai khit uh a nih khawng na dam lo, a bangci a dam lo hi a. A lim in sukha lo leh pai kik, a lim tawh suk kik. Halleluiah. Topa hoih lua hi, halleluiah. Khut le khe si en hi. Sawltak a lian 9 a neu 33 ah Peter in thu pia in a khut a khete khauh kik in hoihtakin lam pai thei hi. Pianpih khut le khe zaw guh a om lo, a guhte om zia mawk hi. Topa in hih thei hi. Halleluiah. Dawka na si hi. Sawltak a lian 9 a neu 40. Peter hong tun takteh mite na kap ngeingai in, sawltak Peter aw, amah pen mite hehpih mahmah in puan nei lote aman puan khu in puan a guan nu hi. Hi maw ci, mite kap kei. Mite kap kei. Mite na dawka pen pammaih sa lua, sibaih sa lua, thupha bawl hih bang mi ding haksa mahmah hi, kikap kei hi. Amah a sih leh i veng a dai zaw peuh ve cihte pawl hi lo hi. Halleluiah. Amah a om lo hoih zaw hihte pawl hi lo hi. Peter hong paito in Dorka thu a piakte hong hing kik hi. Ute naute tuni in